Það ríkir eftirvænting í salnum. B5. Bingo! Ég vil tíleika þessa mynd móður minni. Hverjum dettur í hug að gera 90 myndna mynd um gaman myndi lappandi í þoku og rigningu? Ég var að vona að þetta svona ellismellur. Ekki alltaf uppsell? Þetta ekki orðin moldríkur á þessu elskanni? Þú verður að fara komin mömmu þinn á elliheimili. Það bara tíma spursmál þegar hún brennir ofan af okkur húsi. Það var nýja eldhúsin er tíma út á þetta. Hvernig verður að þakka hann fyrir það? Þetta alltaf fært í fjandar sem við bara. Hvað meinar þetta einhver? Kemur ekki ná þess að helvítis bíómyndna. Já, þetta klippa kortið hjá þér. Það við verðum þá bara að selja húsið þitt. Börn náttúrunum voru að vinna velunni, Golden Butterfly velunni, Benidorm. Ég veist ekki til ég að fjalla með því kastljósinu. Hvaða hátíð þetta? Ég hef aldrei hittu þetta minnst eins. Þetta rosa sigur fyrir íslenska kvikmyndagerð. Almáttu var fættist á Benidorm. Þú ert að klikka á að sjá fyrir okkur. Hvaða, don't worry, honey. Ég fer hvorki lönd njö strönd fyrir þið skili mér gullarbandinu. Mamma! Ég bara misti vatnið. Þegar baðkarði fullt af vatni þá ég sindi eins og fiskur. Ég held að sé eitthvað fara að slá út í fyrir mér. Svona í ljósi síðustu atburða þá finnst okkur kannski rétt að þú íhugir það að fara á svona heilsuhæli fyrir aldra. Eruð ekki að grínast í mér? Á nú að fara að koma þér á hæli. Hvað ert þú að gera hér? Er það þangað sem þú ert að fara með mig? Á hundahótel? Alzheimer sjúklingar verða snillingar í því að blekkja sína nánustu. Þau vil ég bara útskrifa mig hérna. Sonur minn vill að ég taki bara leigubíl til hans. Svo var ég bara hugsa um þessa sjúkdóma. Það er þetta arfgengt. Er þetta ekki eitt allsherjar blöf? Í hvaða leikrit erum eiginlega að leika? Hvað geti beðið til eilíðan hús? Tíminu naumur, að þú veist að verða döður.